Чӑваш Енри ялсенчи йӗркене 1700 ытла староста тимлет. Шанса панӑ тивӗҫе вӗсем хӑйсен ирӗкӗпе шалусӑр-мӗнсӗрех туса пыраҫҫӗ. Ӗҫӗ-хӗлне ҫӑмӑллатас тесе часах ятарлӑ саккун йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Пулас йӗркене паян республика правительствин ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх халӑха чи ҫывӑх ертӳлӗх. Старостӑсем вара ялти кашни ыйтӑва татса панӑ ҫӗре хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗршыв саккунӗнче вӗсен тӗллевӗсене тахҫанах палӑртнӑ. Анчах ирӗкӗсем те, патшалӑх паракан шанчӑкпа хӳтлӗх те ҫителӗклӗ тесе калаймӑн. Ҫавна кура старостӑсен ӗҫне тивӗҫлипе хаклама пултӑр тесе вӗсен статусне ҫӗклеме йышӑннӑ. Малашне старостӑсене вырӑнти хыпара пуҫтарма, тӳре-шара ирттерекен пухусене пырса ҫӳреме, тӗрлӗ шайри ертӳлӗхе ыйтусем тӑратма майсем ытларах туса парасшӑн. Халӗ староста пулнине ҫирӗплетекен официаллӑ хут та пулӗ вӗсен. Ытти ҫӑмӑллӑхсемпе те тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Калӑпӑр, старостӑсене хӑш-пӗр налуксенчен хӑтарма пултараҫҫӗ. Ӗҫ пӳлӗмӗпе, хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтермелле. Куславкка районӗнче, сӑмахран, вӗсене 100 налукӗ тӳлесрен хӑтарнӑ. Асӑннӑ саккунпа пӗрлех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче старостӑсене ытти ирӗксем те пама юрать. Правительство ларӑвӗнче патшалӑхӑн тӑватӑ программине пӑхса тухса йышӑнчӗҫ. Вӗсем Раҫҫей Президенчӗ ҫу уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хушӑва пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. Ҫӗнӗ программӑсен йышӗнче экологи хӑрушсӑрлӑхӗ, ҫутҫанталӑк пурлӑхне упрасси, промышленноҫа аталантарас тата экономикӑна ҫӗнӗлле вӑй илтересси, вӗрентӳ ӗҫне ҫӗнӗ варкӑш парасси тата спорта аталантарасси. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.